ខ្ញុំគោរពជំរាបសួរពុកម៉ែបងប្អូននិងអស់គ្នាថ្ងៃហ្នឹងជួបគ្នាជាថ្មីនៅក្នុងប្រធានបទថ្មីមួយដែលអាចនឹងខុសជំនាញបន្តិចដោយសារតែមានសំណូមពរពីពុកម៉ែបងប្អូនយើងដែលគាត់មានបញ្ហាឈឺខ្នងឈឺចង្កេះហើយគាត់ចង់ដឹងថាតើហេតុអីបានចេះតែឈឺហើយតើយើងអាចមានវិធីណាដែលយើងអាចជួយគាត់ក្នុងកត្តាបឋមបានអត់អញ្ចឹងណាចឹងហើយហ្នឹងខ្ញុំលើកយកប្រធានបទឈឺខ្នងឈឺចង្កេះមក បោះស្រាយជូនបងប្អូនត្រួសត្រាសដើម្បីឲ្យផ្ដល់ជាចំណេះដឹងបឋមហើយអ្វីដែលយើងត្រូវធ្វើបន្ថែមនោះក៏យើងត្រូវមានការជួបណាត់ជាមួយនឹងគ្រូពេទ្យឯកទេសដែរប៉ុន្តែដោយសារតែនេះគឺជារូបមន្តមួយឬក៏ជាកត្តាមួយដែលអាចជួយពុកម៉ែបងប្អូនឲ្យមានការយល់ដឹងបឋមហើយនឹងការជួយបឋមនៅក្នុងផ្ទះអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងឯហ្នឹងយើងសូមលើកយកប្រធានបទ การชื่อขนองชื่อจิกแก่ยังจับตรงอยู่มันในการชื่อขนองจิกแก่นั้นคือจิกการชื่อภายในขังกรอยชื่อภายในขังกรอยในขนองบ่ยืนนั่งยังแก่ให้ท่าการชื่อขนองชื่อจิกแก่จ้าคือชื่อภายในขังกรอยยังโดยซาแต่มีบอดปิดซาตัวระเวียงครัวซาขยมเนี่ยชื่อตัวเป็นปามะกอดชื่อ ហើយមានចំណងពណ៌ហ្នឹងក៏បានលើកអត្ថបទមួយហ្នឹងដែលយោងតាមរយៈវេបសាយនិងការស្រាវជ្រាវនិងបទពិសោធន៍ផ្ទាល់នៅពេលដែលយើងទៅជួបនឹងគ្រូពេទ្យឯកទេសអញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំដឹងនៅពេលនេះខ្ញុំនឹងជំរាបជូនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអាចយកជាចំណេះដឹងបឋមបានអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងកត្តាដែលយើងលើកឡើងមកនេះគឺមានកត្តា4យ៉ាង ដែលធ្វើឲ្យយើងមានបញ្ហាឈឺខ្នងឈឺចង្កេះដោយការមានបញ្ហាទៅលើសាច់ដុំមានន័យថាយើងមានបញ្ហាចុករួយសាច់ដុំហ្នឹងក៏ធ្វើឲ្យយើងមានអារម្មណ៍ថាឈឺខ្នងឈឺចង្កេះដែរអញ្ចឹងណាអានឹងមួយកត្តាទី2គឺកត្តាដែលយើងហៅថាការគៀបឆ្អឹងខ្នង គៀបឆ្អឹងខ្នងការលៀនឌីសឆ្អឹងខ្នងឬបញ្ហាការរលាកសរសៃឆ្អឹងខ្នងអញ្ចឹងពាក់ព័ន្ធនឹងឆ្អឹងហ្នឹងជាពាក់ព័ន្ធនឹងឆ្អឹងមុនដំបូងយើងពាក់ព័ន្ធនឹងសាច់ដុំឆ្អឹងខ្នងបន្ទាប់មកយើងពាក់ព័ន្ធទៅនឹងឆ្អឹងខ្នងហើយទី3គឺការរលាកឬក៏ការបែកនៅសរសៃអាក់អតាមានថាសរសៃធំដែលនៅជាប់នឹងឆ្អឹងខ្នងរបស់យើងហ្នឹងឈ្មោះថាអាក់អតាហ្នឹងតែអាទី3ហ្នឹងគឺច្រើនកើតលើ អ្នកជំងឺលើឈាមនិងអ្នកជំងឺទឹកនោមផ្អែមអញ្ចឹងណាបងប្អូនណាបញ្ហាហ្នឹងហើយកត្តាទី4គឺគេហៅថាកត្តារួមផ្សំមានដូចជាការឈឺចាប់តម្រង់នោមមានថាបញ្ហាតម្រង់នោមការឈឺស្បូនការរលាកលំពេងក៏ធ្វើឲ្យយើងហ្នឹងមានបញ្ហាឈឺខ្នងឈឺចង្កេះដែរចា៎អញ្ចឹងយើងបកស្រាយនៅកត្តាទី1ដែលយើងអាចសម្គាល់ថាតើអីទៅដែលយើងហៅថាជា การชื่อขนองจึงแก่ได้สาการเรียกสัดดมหรือการจกจับสัดดมนั่งจังสัญญาที่มวยได้สำคัญนั่นคือในเปย์ได้บองโอนจับดามชื่อขนองชื่อจึงแก่คือไปชื่อสมาได้ไม่ในท่าแต่ใส่ไม่ในท่าสัดดมยืนนั่งคือไปไปหลังกับจังกรนี่เราหดดอจิกแก่เถอะไงสัดดมปัวยืนนั่งจังในเปย์ได้ยังชื่อในพนักจิกแก่คืออาสมานั่นก็ชื่อจมูกขี้ได้ จังฮะบางคนสมควรหลายหนึ่งอันนั้นยังชื่อจักโดยซาการหรือเลียสัดดงหายเนื้อเปย์ได้ยังเตยสมระเมนทาเปย์ยังปงอชื่อยังเตยสมแฮนไอตรองดักนองหรือกระเตหรือดักนองหรือปุ๊กมีอารมณ์ทัดทู่จังอันนั้นคือเจียสัญญาหรือเลียสัดดงเมนทาปัญหาชื่อขนมจึงแก้ได้ปัญหาสัดดงเมนหายยังอาชีบ้าได้ระเบียบหน้า យើងអាចព្យាបាលដោយគ្រាន់តែថាយើងសម្រាកឲ្យបានច្រើនជាងមុនសម្រាកឲ្យបានច្រើនជាងមុនហើយយើងអាចរឹកនៅប្រេងណាដែលយើងគិតថាមានប្រសិទ្ធភាពតិចជាប្រេងណាតិចវាជួយទៅដល់ការរលាកសាច់ដុំហ្នឹងយើងកុំព្រោះពេញក្តៅព្រោះពេញណាតិចហើយវាជួយទៅដល់ការរលាកសាច់ដុំហ្នឹងហើយបើយើងឈឺចាប់ខ្លាំងយើងអាចថែមថ្នាំបំបាត់ការឈឺចាប់ប៉ុន្តែហើយ យើងអត់សង្អត់ប្រើថ្នាំច្រើនទេអញ្ចឹងទីមួយគឺបងប្អូនត្រូវសម្រាកឈប់លើកដាក់ធ្ងន់ឈប់ធ្វើការងារធ្ងន់ឈប់ធ្វើការងារយូរម៉ោងអាហ្នឹងសិតតែមូលហេតុដែលធ្វើឲ្យយើងរលាកសាច់ដុំឆ្អឹងខ្នងមានន័យថា
nhà khá quạt tha thơ cá đôi chị ọt nguồn tiền mình tái quạt phơ nơi cả lại đại đôi nhà khá quạt côi chẳng hạn mình nhà ưu thì hoàn nhà thơ mi chẳng quạt côi chẳng cả lại đại nó quạt phơ ở miền bắc nhà hà đồ liền là tờ sài pua chẳng khăn ông dương nặng đại tờ sài pua à sài tôm dương nó không có nát chả anh đang tẹp con cả ta thì mùi hai dương chị bán mình này tha ca sụp đổ cả thóm cứ đói anh đang được làm với nhá đào dương ở sầm rạ ở bàn trán bay buồn phải ngày tới chụp thôi càng nghe ngôn chụp thôi càng nghe dùm máu hai rất bền từ che chui ai sầm rùa chặt đom nắng hai bờ chư chập kháng bom ôn ai liệt nam bom bạt ca chư chập tịch túi tai bờ dương rất bền hai chấn bom ôn ập ập miền ca chư chập tế bom ôn ai tròn bán bom ôn ai ai kê bán bom ôn cầm para nam bạt ca chư chập phục năm bậc ca thì chấp việc đằng ngay việc bạc bòn từ lớn đằng rong nốm là bờ dương và cặp bè dương bị tiệt là nâng cả ta thì mùi hai bè bòn nâng cả ta thì pì cứ cả ta kiếp chẳng khnóng liên đi chẳng khnóng ca bè chẳng khnóng đòi xa ca đua bộc bạc cái chẳng tới thua ở bè nâng có thua ở chữ đài hai cả ta nâng dương chui đau được biệt nà bờ tam ca sắc xa mê nê tha bình môn á ai từ lưu thả liên đi chẳng khnóng phía tròn cục vẹt sang là tha mà bị phục lộ con tràn tại áo dương thưa ca vẻ cạn bắn tay ca sẽ chịu thông mây đi kê rộp hơn tha chẳng khnóng rồi bỏ dương nắng vì ai đang chia tờ vinh để dạng bê bầy khẻ chia tờ vinh để dạng bê bầy khẻ đòi bọn ôn thưa kì khá đòi bọn ôn xùm ra ở bàn tràn vừa lùm hạt bán chà tờ tam cũng buôn với chất xa bỏ kế chà hơi bóng ôn miên cà rất chli chui bẹc sai của vắt bẹc ấy chẳng màu mà thả bờ dương chư nó lơ chẳng còn ní bóng ôn ai bẹc thì hạt bẹc à như cái miên ác ấy kì đôi ai chẳng á anh đang bẹc ai là ngày rập về chọt anh toàn đại dương thọt sân hay dương đăng thái dương chư này chỉ ăn con thì bằng mán cụ bẹt còn xem hẹn chất ao dương bẹt bẹt nà nắng còn là chỉ ca thằng cô bật thấm cứ ở hai đường ca vô đăng bật thám cứ nhâm chọn cho miệng bằng phong thá ca sắc xa thầm mây ní cứ về a chia từ vinh luôn ái non ẩm lòng pê bày khai đại bằng phong kha anh ấy kiếm lược nè tự đọ thầm mục tự ai khủ plom tự ai khủ tiền ấy nắng hai bật tọt máu vía tam bật tới vía nằng chia từ vinh để khuôn ai tề bằng phái đòi à rắm bỏ dương than miên kỳ vừa mục miên kỳ ấy chẳng mau được gọi dương đào bạc pi bỏ kỳ ấy chẳng tới có vừa ao dương nắng tới đọ tới ấy chẳng tới mà rắm thà thu bao rồi hái có chập làm chuồn ca này khác có chìa tam bật tới bởi tam bị chia xác anh đi dân chị tam chia xác cứ vía a chia từ vấn đề khuôn ái nó ầm lòng pế bày khai đào dương khoản tá mình lược đặt ngôn đào dương sầm ra ở bàn tráng thua lùm hạt pran tam bài bị chia xác rất preng rất chẹt ở chui sầm ruột tự đào cho ông khnòng anh nói chậm lại tì pì cả ta tì pì bằng ôn á cả ta tì bày vẽ con tên nắng ạ ọ ta miền này thá vẽ con tên nắng chừng ngứa tật nụm ái nắng chừng lượt chìm phần tay kia cả ta muối đa thùng thô mình này tha bờ cả này đại dương chư đời xa tài ca bay nơi tờ xa ọ ta nắng thị tràn cư châu sống cụ bằng toàn mình này tha nơi bê đại bay tờ xa ấy dương đằng hào ấy cư viên mình lùm hồ chìm cả na hồ chìm kháng ai thưa ai nhẹ chừng ngừ nắng sau ấy ọ cầm láng xa lót nắng dương thở ta bị chún tới sống cụ bằng toàn này hay xua tha hẹt ấy bằng chìm cả bay cư đời xa tài ca lang sống biệt chìm kháng khi bị xếp bóng ôn này miền bành hà lực chiếm hai quát ớt bàn pra rưu có ớt bàn chụp cho một chậm đất rưu có cụ bệt chùm niếng là kê bắt đầu tháng năm ôi hộp chìa bệt chậm hai bóng ôn khát quát xạ tháng năm đi tháng năm nô chẳng tơ hay thả xuồn chè xuồn chó bàn tay xong biệt chiếm nơi tại làng cấp bùa bàn tay miền ả rầm thả xuồn năng hai cứ kia chủng mật mùi nơi quê đại sầm biệt chiêm dương lang khu kháng viên năng thưa ở bài từ sai ạ ọ ta năng đại thưa ao dương miên cù thân ạ chà trong nơi quê đại bom ôn miên chủng người lừa chiếm bom ôn thời miên ca prong vật giặt đại ban khu vùng phật
hai ca lơ chiêm năng tiết sao bê khla cái hai thằng ca lơ chiêm bật bọc gót năng ca lơ chiêm đau chữ ngữ mà chùm nguồn ưu tiêu hò chữ ngữ anxiety depression chữ ngữ có bẹp phổ biến có ai thua ai dùng tiết chiêm bóng ô lăng phụ này chẳng á rứt có ca chữ chắp khlăng mình này thay nợp về để bóng ôn chữ ba khlăng tại bánh hà chữ mọc rứt có bánh hà ấy mùi từ p nó cứ sầm biệt chiêm bong ôn cứ thở để bộc lang khang chẳng nẹt khang quạt từ vò chiêm tới khơi sầm biệt chiêm lang khang quạt cả cất thạch luôn quạt lơ chiêm chẳng có quạt nhâm tham lơ chiêm là hô chẳng mèo chẳng dựng đằng hai tha tham chi ở vốt một pì cái nào bong ôn pra đài ắt miên man cất thạch luôn ai nâng lơ chiêm bật bọc mình bật bọc gót bong ôn pra tham dẹp về vú bánh há đầm rong nôm tham cả p phụ viên dường chẳng có nào bong ôn á anh đang dưng thở cật mình tên chà hai giờ nhóm tay tại này nôm từ lượt bom pháo này quạt chơi màu cả lại nhóm tình thân nam tình ai cả đau nhóm tròn tay phải quạt được ngày muốn bom nốt quạt chư sma có thay chư lệp thân nam ở họp cả che lệp mày cọt mặt nhóm có xua quạt nói dưng gì riêng thằng cào tích làm bài chỉ bọt vì sao vẽ bom từ nâng cả kì chẳng chắc bị đám tay miên bụng nụ mùi bồn hà để đá tròn cối đặc luôn ở trọng chẳng nhóm xua qua thà ca kênh bọc gót bạch mệnh có tháng bụng lặng tuần là mơi nay lặng tuần là mơi ta mình chia xa ở trời tìm bằng ổn á ca kênh này lưu là bọt đại tuần bị thơ ai khăn non bỏ dưỡng nắng bia cao ông chủ chẳng bị thơ ai rôi sạch đông buồn nặng chôn cá ai thơ ai chẳng khăn non dưỡng nắng tôi chỉ việc tiệt đời về đại dương kia nhà về du cho nằm từ hai cái nào để tuần là mới bọc bóng ổn nắng có thua ở miền bắc nhà cho ăn cỏ đài chân cả lại ở nắng cứ bóng ổn thở bị chát mình tình tích nóng sẽ càng một phép và chạm ngày cả đây đa tròn cuối tới tại miền ca prong bảy giờ bọc bóng ổn ở miền ca prong bảy giờ thế ngày khối đại dương hướng chặt cho nà tịch tới cho ăn nắng viên đường chập ra miền bắc nhà đại sa ấy thoa mặt đá dương đam chơ nơi cháy bị đọc tròn tai nơi bị đam chơ bị chắc chân viên đường tre viên đường rê từ tạm trò đôi sẽ cầm phía bỏ dương rồi ngày chẳng chẳng mong muốn á chẳng anh đang chỉ nói tỷ bảy vẽ po đang chỉ nói tỷ bốn cứ cả ta xem miền tây ta vẽ po đang đầm rong nôm dương đang hai đầm rong nôm miền tây này tiếp phần là tật nôm đang bình tranh cả sầm nó vì riêng cài bỏ dương tranh tám bỏ hồ nôm dương chanh chỉ tật nốt chanh mặt cài hai xua tha nơi bê đè hai ấy ban chỉ dương chanh ta chư đầm rong nùm tì môi ai đại xa cả ta đại dương nhằm tất ở cực cồn tì pi à ha đại miên chết bà em khăn tư dương hai tha phê tự chạy bà em tư có ca hộp bằng em chết ra tì bay à ha đại miên chết bà em khăn à nâng co chia cả ta đại thua ở miên ba nhà đầm rong nùm này dương hộp tật tích hai dương ọt hai dương hộp bài dương hộp ai mp cả trọt chanh cư ọt ọt sọ cả hộp thầm mình mẹn tật thầm bế thầm khmai à hà bông bón đại bóng ôm vật xa rõ thang ấy cả này đại việc chanh việc nông khuôn dương ọt ọt vì nâng thua ai miên cả kèng nơi đồng rong lồn này khi nếp răng trọt răng liêng ai vì xa tay đọc bê dương nhằm tật đại rõ ngày chắc bạn ngày muốn nhầm tới riêng bì phà mà cô vì chỉ lấn nơi bê đại dương vây dương trong dạy tháng năm mà mát á bà cắt bà thoi ca hốc mình đây là cắt bà thoi ca lếp bàn cùng lếp mình đây thầm mệnh mình mẹ thầm bóng ôn chư hay mình ai lếp ấy đôi nhầm chùm hiệp bị đau nhầm bà dương ai bà vây chùm nua đôi chì ca xùm ra ca hạt bàn ấy tiết ca bà bình rất phần này khẳng kra bàn chắc bóng ôn bà tử กรมชีเยี่ยมปราถนำมันแม้แต่ถนำแปดเต้ถนำขมาหาบงปอนหรือกอสาธิตไอเซนเซนไหนบองปอนกระถัดช่วยยังเคยเนี่ยคลากดกรันทลางกรันไอกดหอบอ่ะไอ้กี้ตามจะบองเยะตามไอ้นั่งยมอัดดังทาเวียนสาธิตไอ้บนใต้ยังเคยมาจนหนุนคือปนเลยซาตานังชราดายจังบองปอนนะให้เนี่ยคลากดทากดหอบเตจีไอ้อันนั่งยมอัดเห็นใหญ่เตะแต่นี่ยืนเลือกผิดชราอันมองอ่อนนะยืนเลือกผิดชราอันจ้าให้แปะปอนนั่งดำรังโน้มนั่งติดเศร้ามองอ่อนเถื่อแต่ยำตะไคร้บานเชิญให้ยืนเลือกคือมวยแต่ยำจูบปิ่มสันมัน
bong xây nâng quát nê dụ xa mùi là dân hạc bong cho quát ôn nhóm bình tay dân hạc bong quát ở dụ xa mùi quát miền cồn tỷ bầy khăn ông mà tất xua tới quát nhằm tất ạc đại ban mà lịch tì hai câu nâng ở dụ đọc bầm bầy xa bạc nà bầm màn ngay xa mấy bòi câu định bầy ngay riêng tập lùa ọ con sẽ lọc chẳng nơi sao đã bắt đông lụt tái con lên miền tròn nà nâng màu bị ấy đưa dương an tật muối đại miền trầy hay bóng ốp bông tật chanh ọ thầy nâng mình du mình chắp bị cung tái sẽ lọc thì muối khôi bị sẽ lọc bị cung tái sẽ lọc chẳng á chẳng con được nông phuông bỏ dương nâng cứ thở ca chết tật lang đôi khỉa hay nơi bê đại thở ca chết tật hay bóng ốp ọt bàn nhằm tật cực ta mà rõm khuôn ai mấy tháng nhằm tới trả rõ chẳng có ụt ta bất tơ viên mình mến để thoa mặt đá thoa mặt chiếc này mình được xấy miên côn cứ tay tại chành tách nâng tràn chân dương cũng phải đầy đua tới tám ở vậy đại dương cực thả ọt cạo chân chỉ tu tơ kê này nôm ao sẽ trầy miên tay phố nhằm tật ọt bàn mà ngay bây tật buôn lịch làm bây chùi bằng ca nợ tật phùa làm bây ai côn rùn nơ bàn sruồn chào mừng ông nha bàn tay bên nơi tại miền cà ta và chôm chỉ tràn tiết được chỉ ca chlon mê rô chô bị kháng cầu nơi ca dương tơ và tục tật đề mình xa rồi có dương tư bài mạch chân tớ vì chlon mê rô bị kháng cầu có ai thua miền cung bằng hà đài vì mình bàn tay chia cà ta tập luôn một tì mình ta nít chứ ca thuê bảo hai được bằng đài nên nhầm chân chuẩn bị bằng ôn chân chà vẹp bọn nâng ca chư khăn chuyện kẻ đau ý bồn mình này tha đào ca rồi liệt bồn phía chân rồi ngài cứ chuốc bánh hà nâng chân nạ tại xa sẽ trái dương hà nâng bẹp bò nâng tập đọa đài mình này tha ca rồi liệt bồn có ai tại xa dương nhằm tập ạc rồi bồn phơ ao ca màu rồi đời nâng rồi ạ rồi ùa vật rồi đời nâng bia mình tiền toàn vật rồi đời nâng bia lực khoa rồi có chuôn ca thẻ chim ọt ọt vẹn bọn nâng ca thẻ xo rằm rầy ca chlong mê rô bụng tam dạ đáy cù rư chlong đáy khuôn ai bánh hà ọ nâng tức đọc nông xa bôn ca rời liệt co xa bôn co chi cà ta đáy thua ở dưỡng chư chứ ca chư khlong nâng đài chà hai ca phía ba đáy pra thnam sát chá ra nhóm chụp chá ra mình tên mà dạ đáy khuôn ở phọt bít ổ nâng cứ miên bóng phá ôn dương chá ra có chá xua vẹn bọn tên nâng phá bụng là tổ bạc xin lỡ đã chui từ khăn ông an từ kia nâng nhâm chóng cho việc bong ôn tha ca phở phép thân em sạch cho nó viên nâng thư phơ ở hai là ngọt nơi ạ bạc tỷ lỡ để nơi khăn ông an từ kia dưỡng ngọt nơi ạ chết lùm ở nâng chấn nơi bê đại dương pra canh đã dù tớ sạch và phụ sạch nó bong ôn á mình mẹ đọc tại khăn ông bong bong ở hà nơi khăn ông mọt khăn ông bong bong ở hà tế cứ việc đọc cho từ khăn ông ăn thực hiện dùng tiền chân là bê nút bóng ô nâng chắp đau nhà rõm sạc đau cả hai thẻ xo ọt bát thung khăn ọt bát à nâng có thua ở dưỡng chư non thì kẻ ọt bát tụi khỉ này hai dương phẳng phở nam bạch ca chư chăm có ọt bát phở nam sạc có ọt bát dù tớ sọc ở phía sạch trời dưỡng sao ấy tử tớ thân ạ chung ca này khá quả lên lẹt khỉ này có đòi xa bánh hà nâng đài phố đầy cu dưỡng xếng dương xếng dương chư là hậu chân mình uống khát quạt ạch dô quạt mình nằm rời ca phanh hà ca ruộng phê để chị đàm dân tớ vừa ai sạch trời dương quạt ạch ai nơi chùm vượt ba này phù hợp dương mình phanh hà càng cào chân mình uống biết khó khó khăn nìa hãy bỏ ra khát quạt dô quạt nòm bọc bôn nòm ấy mọc bẹt xuân nòm tớ phía ba tớ là nâng có chìa tờ chẳng là bọn ổn á ở con tràn ngày nâng video hướng về anh tích tại sao chọn bỏ sai ở chung bộ ngoài bóng ôn dương làm bây chia chùm này đăng bạc thòm phần tay còn là nhóm xùm nôm bó thá xông công từ xa tháng năm đó mình toán miên bị chạm chia rứ ca bị nét bị cú ở bàn trầm trời bóng bóng ná chà con chùm rịp lìa.